ไม่ไกลใกล้ใกล้ Good job ดีมากค่ะ ไม่ไกลใกล้ No you said not near Okay ไม่ไกล ไม่ ไม่ ไม่ไกล No ไม่ไกล ไม่ไกล ไกล Yeah it's ไกล mid tone so it's softer ไม่ไกล ไม่ไกลใกล้ Yeah good ไม่ job ไกล Yeah ไม่ไกลใกล้ๆ Okay There's no direct yes and no in Thai. When you hear a question in Thai, you have to locate the main verb. Either it's adjective or the action verb, and then answer yes with that verb. Okay. For example, รักไหม รักไหม Do you love me? Answer รัก love. ไม่รัก not love. ไปที่ไหน ไปที่ไหน Where you going? Where did you go? It could be past tense, present, future. Okay. ผมจะไปอุดร จะไปอุดร He's going to Udon Thani. สวัสดีครับ Okay, Nina. สวัสดีค่ะ It's okay สวัสดีค่ะ สบายดีไหม Now is it เรื่อยๆค่ะ Yeah, คุณล่ะ เรื่อย คะ ๆค่ะ Yeah, good. ก็เรื่อยๆครับ That's good. Mr. E. Mario. Okay สวัสดีครับ Kirsten. สวัสดีค่ะ สบายดีไหม Good. รวยค่ะ คุณล่ะคะ เรื่อยๆค่ะ Say again. รวยค่ะ Yeah. คุณล่ะคะ Mario. ก็เรื่อยๆครับ ก็เรื่อยๆครับ Falling. ก็เรื่อยๆครับ Again. ก็เรื่อยๆครับ ก็เรื่อยๆครับ ก็ Falling. ก็ Yeah. ก็เรื่อย ก็เรื่อยๆครับ ๆ Okay, good. นี่ โอ้นี่เท่าไหร่คะนี่เท่าไหร่คะ 800 บาทค่ะ 800 บาทค่ะ You're like shocked. แพงไป shocked. Yeah that what did you say it again that 80 บาทเหลือค่ะ Like oh 80 บาท เหลือ 80 บาทเหลือคะ ใช่ค่ะ 80 บาทค่ะ ใช่ค่ะ No 800 800 บาท not that right that's what I thought you said that right yeah 800 บาทค่ะ Yeah ask for the discount ลดได้ไหม ลดได้ไหม Yeah ลดได้ไหม try to right เอาลดหน่อย a little bit ได้ไหม ลดได้ลดหน่อยได้ไหมลดหน่อยได้ไหม ไม่ได้ค่ะ ไม่แพงหรอก แพงไป โอเค คิด700แล้วกัน คิด700แล้วกัน แพงไป แพงไปอยู่เหรออ๋อคิด600แล้วกัน600ได้ไหม600นะ600นะ โอเคค่ะ โอเค that's โอ good เคค่ะ ไปคอนโดทีซีกรีนนะคะแถวพระราม9นะคะ ใช่ค่ะ ตรงนี้ผังเมืองเนี่ยมาชั้นไปคอนโดทีซีกรีนนะคะแถวพระราม9นะคะ ใช่ค่ะ ตรงนี้ผังเมือง Yeah do you hear me saying right ตรงนี้ผังเมือง Yeah If I say like I don't agree with you that doesn't end well usually when I say that. Yeah, sure, No. sure, of course. But like in Western culture, it's okay to disagree, and we all can agree that we disagree sometimes too. Yes, But in that's Thai why it's such a culture, mess. it's because we're so collectivistic, and so Yeah, sure. we have to kind of Watanatam. like agree within the group, you know. Mm-mm. Oh, Craig, you raised your hand. Yes. Yeah, so if there's a phrase that ends in na, do you still use the polite particle like clap or ka?
You can also add polite particle too. Okay. So I would say if you say a lot of words, like a lot of sentences already, but then you don't, let's say like,ไปก่อนนะ here, you usually say it first sentence, right? Take turn and say. So it's okay to say ไปก่อนนะครับ เพราะไปก่อนนะ is fine if you're like close to the person. Yeah. You say ไปก่อนนะ but it's always good to add ครับ it's like ไปก่อนนะครับ ไปก่อนนะครับ นะ it's just a particle to soften the tone too. Yeah. ไปก่อนนะครับ ไปก่อนนะครับ. Yeah. Did I answer your question? Yeah. Yes, thank you.